Bueno, pues estas son las tiras nasales para reducir los ronquidos. O sea que mi mujer se va a poner muy contenta. Vamos a abrirlo. Lleva un plástico protector. Bueno, yo tengo que decir que esto no lo he usado en mi vida, o sea que para mí es una prueba de un producto completamente nuevo. Y mira que, a ver, que yo ronco, ¿eh? Bueno, un poquito menos ahora, que yo no fumo, pero sí, aquí ha quedado vacío, son 120 piezas. Y lo puedo ver al trasluz. Tenemos un montón. Pues para 120 noches, simple y llanamente. Vamos a ver cómo es esto. Cada una viene por separado. Y tiene precortado para quitar esto, ponerlo adhesivo en la nariz y que respire mejor. Bueno, pues esta noche lo probamos sin falta y mañana continuaremos escribiendo la reseña y a ver qué tal. Ojalá funcione.